Џьыбшьома, сҩызцәа, иахьа шәахьоуп, ус анакәха, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ ахәыҷтәы жәабжьқәа ираамҭоуп. Зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа бзызлымҳахаша, иџьабшьаша, ишәгәаԥхаша хәыҷгьы дугьы иаҳдырц ихахәҭоу ажәабжьқәа шәара ижәбоит абра, ахәыҷтәы жәабжьқәа рҟны. Астудиаҿ аус зуеит сара, Елина Инаԥшьԥҳа. Уаха шәара ижәбарц шәылшоит. Жәлар реиҩызара афестиваль мҩаԥысит Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа. Ари адгьыл иқәынхо амилаҭқәа рыбзазашьа, ркультура зныԥшуа аҽыргақәҵақәа, аџьармыкьа, аконцерт ҳәа акыр уаҩ дзырлахҿыхша ахҭысқәа мҩаԥысит. Арубрика «Ижәдыруама шәара?» Африка егьырҭ Аԥсны иацәыхароу атәылақәа нхарҭас измоу алымқәеи асланқәеи ирызкуп анҵамҭа. Аԥсны аспорт жәабжьқәа зеиԥшроу даҳзалацәажәоит Едрыс Караусманоглы, ҭагалантәи амчыбжь амшқәа зеиԥшрахо. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны иқәынхо амилаҭ рацәа еидызкылаз аиҩызара афестиваль. Уахь дымҩахыҵит ҳкорреспондент Валериа Агәмаԥҳа. Ҳахәаԥшып афестиваль аҟынтәи арепортаж. Аԥсны иқәынхо амилаҭ рацәа еиднакылеит ари афестиваль. Аурысқәа, абырзенқәа, аерманқәа ҳәа убас егьырҭгьы. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ ари афестиваль ахь имҩахыҵит. Ахәыҷқәа рнапала иҭырхыз аусумҭақәа иаразнак сылаԥш иҵашәеит. Уа ахәыҷқәа рҟазара аадырԥшыртә аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Еиуеиԥшым анаплых кьанџьақәа, ажәтә шьыҵәрақәа, ибжьымсуа амаҭәар иалху анаплых ԥшӡақәа. Ара ирацәан амацәазқәа, ахәда арԥшӡагақәа, аимхәыцқәа, ара ада даҽаџьара иуԥымло амаҭәар ԥшӡақәа. Урыстәылеи Аԥсни ркультуратә усеицура аҳәаақәа ирҭагӡаноуп ари афестиваль аиҿкаара шалыршахаз. Зегь реицхыраарала даара иԥшӡоу аныҳәа мҩаԥыргеит. Ара ачач хаақәа рџьуеит, агьама ҳбап. Даара ихаауп. Ара избеит Аԥсуа етнографиатә музеи аҟынтәи аԥсуа иҟазшьа, ибзазашьа зныԥшуаз акәакь, аԥсуа маҭәа, уи зларԥшӡоу аҟәынақәа, амаҟа уҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсуа ԥҳәыс лнапкымҭа, хкы рацәала иҭырҷҷаны иқәҵоу ампахьшьқәа, ақәыршә хәыҷқәа, ачабрақәа, аԥсуа орнамент зну ауарҳал ссир. Џьарак сцәыбжьамхарц зегьы снарылсны избеит. Иреиӷьу ацха, аԥсуа исахьа зну ацәамаҭәа, аҩны зладырхиоу амаҭәарқәа, аҭеиразратә ҟазара, зегьы сааҭла срыхәаԥшландаз, иҭысҵаандаз уҳәарын. Аиаша шәасҳәап, ари афестиваль ныҳәа ԥшӡахеит. Ари афестиваль даара аинтерес аҵоуп, амилаҭцәа ахуп. Валериа Гәмааԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Арубрика «Ижәдыруама шәара?» Иахьа ҳара ирзаҳкит алымқәа, иара убас асланқәа. Арҭ агыгшәыгқәа Аԥснытәи абна ршәырақәа рҟны ишаҳԥымлогьы дара рҭоурых, рҟазшьа ҳдырц ҳахәҭоуп. Ари арубрика амҩаԥгаразы раԥхьаӡа акәны ҳастудиахь даҳзымҩахыҵит Анна Аҩӡԥҳа, ҳалзыӡырҩып. Хәлыбзиақәа, сҩызцәа, ажәытә аамҭақәа иргәылсны иаауеит алымқәа рҭоурых. Аԥшааҩцәа излашьақәдырӷәӷәо ала, миллион шықәса еиҳангьы ирхыҵуеит. Иахьа уажәраанӡагьы алым агыгшәыгқәа раҳ ҳәа иашьҭоуп, даҽакала иахьдырҵаргьы ианымаалар ҟаларын. Алым имшәакәа абжьас заҵәык аҿагылар алшоит, мчыла еиҳа иазааигәоуп азы. Алым уаҳа ӷа дамаӡам, егьырҭ зегьы хара-хара инавсоит. 200, 207 кьыла акапануеит бжьаратәла, ҩ-метрак ибжаки аура ыҟоуп, нас даҽа метрак аҵыхәа амоуп, аха иласуп, еилҟьоуп ақәԥараҿ. Алымаап ахи агәышԥи ахәы ҷыдала изҳауеит, 40 сантиметра еиҵамкәа. Алым ан еиҳа капанла еиҵоуп, аха шәарыцара ианыҟоу иароуп. Алымқәа раҳҭынратә тәы аҳәаақәа акыр иҭбаан уажәаасҭа. Африкеи, Индиеи, Китаи уҳәа ҭыԥқәак рҟны ачеиқәырхарҭа рыԥшааит. Ауаҩы иоуп урҭ рықәхра нап азыркыз. Ҳәарада, ахеиқәырхаразы, аха аԥсабара еиҟарара еилагахоит урҭ зынӡа адунеи ианыӡаар. Алымқәа амла иамкырц ираҩрыжьӡом абнаҵәқәа, абна камбашьқәа, абнаҳәақәа, иԥсны икажьу агыгшәыгқәа. 15 шықәса роуп нҵырас ирымоу, иҭакны ирбо 30-40-нӡа ицоит. Иҵегь алымқәа ирызку шырацәоугьы, сара сиасуеит асланқәа рахь. Асланқәа дуӡӡақәоуп, 400 метрак аҟынӡа иҳаракуп, 7 тоннак рыкапануп, 2-3 метра ихәаԥшшәылоу рцәа жәпоуп, еиқәаҳауа акаҷыра дуқәа рнуп. Иахьатәи асланқәа хԥаны ишоит: африкатәиқәа, саваннатәиқәа, абнасланқәа. Ҭыԥс ахьзнымхо ыҟаӡам асланқәа, аха Африка еиҳа иргәаԥхеит. Индиатәиқәа акалам бнақәа рааигәара инхоит. Ирфоит аҵиаақәа, аҵла рыбӷьы, аҵлақәа рцәа рдацқәа, ҵәоума, бананума, иааидкыланы 300 кьыла рҟынӡа мышкы. Уимоу, мхык-хкаарак рымԥыхьашәар иқәдрыцқьаауеит. Асланқәа дууп, ркрыфарагь дууп. Асланқәа ыҟоуп иарыӷьу ма иарымоу, ауаа ҳаиԥш. Аслан зынӡагьы аԥхӡы алҵӡом, лассы ахы унарбжьоит. Асланқәа ӷас ирымоу ауаҩ иоуп, акәац азы иршьуеит. Аԥстәқәа зегь реиҳа иҟәышу, игәаар игәнызкыло, игәырӷьо ма игәырҩо рахь иаҵанакуеит. Иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара, аԥстәқәа аԥсаатәқәа ирызку даара аинтерес рыҵоуп. Сара абра ихсыркәшеит, абзиараз. Иахьа ахәыҷтәы спорт аҭагылазаашьа, аихьӡарақәа уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак еилылкаарц амҩа дықәлеит ҳкорреспондент Диана Тапаӷәуаԥҳа. Диана раԥхьаӡа акәны акорреспондентра лҽазылшәоит. Ҳахәаԥшып. Аспорт бзиа избо ҳрацәаҩуп. Ҳара ҳамҩахыҵит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә спорт комитет ахь. Абзиара шәымаз, еилыскаар сҭахуп Аԥсны шаҟа спорт хкы ыҟоу. Бзиала баабеит. Иахьа ҳҳәынҭқарратә еилакы 26 хкы аспорт асиаҿы иануп. 26 хкы рҽазаарҵоит ҳауаажәлар, ҳхәыҷқәа, аспорт бзиабаҩцәа. Бокс, зхы иақәиҭу ақәԥара, футбол, анапылампыл, амҵәышәымпыл, ирацәаӡоуп. Иарбан спорт хкәу ахәыҷқәа иалырхуа? Иахьа Аԥсны хәба-фба спорт хкқәоуп иаҳа аҿлымҳара арҭоит ахәыҷқәа, уи аԥхьаӡа инаргыланы афутбол, зхы иақәиҭу ақәԥара, бокс, даараӡа бзиа ирбоит. Нас амрагыларахьтәи аиндаҭларақәа абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа даараӡа нас аҿлымҳара арҭоит ахәыҷқәа, насгьы аихьӡарақәа ирацәаны ирымоуп. Аԥсны аспорт школ ҳауама знымзар-зны? Уи азҵаара есымша иаҳзықәгылоуп, уи аҿлымҳара иаҳҭоит. Даараӡа иаҳҭахуп абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳазцәырҵырц. Ҳхәыҷқәа абра Аԥсны аҵара рҵар, рдыррақәа еизырҳар, иаҳа ҳгәы иахәоит. Урыстәылаҟа имцар, ара иаанханы абраҵәҟьа аҵара ҵаны иҟазар, даараӡа ҳгәы иахәоит, уи аҩыза аҭагылазаашьа шҳауа агәра ганы ҳаҟоуп. Ҳара ҳзыҳәан зегь рыҵкьыс ихадароу ҳхәыҷқәа Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ шьҭыхны, адунеи, нас Аԥсны анҭыҵ иахьцо ҳбираҟ шьҭыхны аиааирақәа ахьыргоуп. Амин Аншба лоума, Сиҷынава Даниил, Харчилава, абарҭ ахәыҷқәа иахьа иахьцалакгьы ҳахьӡ кадыршәӡом, иӷәӷәаны иқәгылоит. Ҳаԥхьаагьы реихьӡарақәа иаҳагьы ибзиахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аԥсны ауаажәлар зегьы иахьа изхәаԥшуа ҳхәыҷқәа роуп. Избанзар, аспорт ҳмилаҭ аӷәӷәарахь икылнагоит, аспорт абаҩрҵәыра иахьа аҿлымҳара иаҳҭар, иаҳагьы ҳаӷәӷәахоит, иаҳагьы ҳаиӷьхоит. Иахьа нас ҳара ҳбираҟ иахьышьҭырхлакгьы, иааины иҵаауеит абри абираҟ зтәыда, Аԥсны ахьӡ анаҳҳәо зегьы ргәы иахәоит. Избанзар, иахьа абас аспорт ала ҳхы иаҳагьы иԥшӡаны иаҳарԥшроуп ҳәа сгәы иаанагоит, иагьыҟалаҵәҟьоит убас. Хаҭала иалыскаар сҭахуп, нас, абри профессионалтә бокс аҟны ҳара ҳхәыҷқәа, урҭ ушьҭа хәыҷӡам, еизҳахьеит, аха Игорь Адлеиба, Баҭал Чежиа иаадырԥшуа аихьӡарақәа Аԥсны анҭыҵ иахьа азыҟаиҵаҩцәа зегьы рыхьӡ рҳәоит, ирышьҭоуп. Абарҭ аҷкәынцәа ҳаԥхьа иаҳагьы иӷәӷәахоит, иаҳагьы алшарақәа роуеит ҳәа сгәы иаанагоит, ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит абарҭ аҷкәынцәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа абаҩрҵәыреи аспорти даараӡа аҿлымҳара арҭоит ахәыҷқәагьы, аиҳабацәагьы. Ус зхы иақәиҭны аспорт зҽазаасуа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Профессионалла зҽазаасуа иаара рхыԥхьаӡара идуӡам, аха есышықәса, есышықәса еизҳауеит. Убри даараӡа ҳгәы иахәоит, избанзар, иахьа ҳхәыҷқәа иӷәӷәахар, иахьа ҳхәыҷқәа Аԥсны анҭыҵ инеиуазар, аиааирақәа ргозар, Ҳаԥсны ахьӡгьы иҭыҵуеит. Аспорт иалам ишьыжь, дышԥалагар акәу? Аспорт иалам, ашьжьымҭан дангылалак аҭаалым ҟаиҵароуп. Дгылароуп, дтәароуп, дныҟәароуп, длахҿыхӡа аусурахь днеирц азыҳәан, игәалаҟазаара бзиазарц азыҳәан аҭаалым ҟаиҵароуп. Уи зегьы-зегьы ирасҳәоит, шәангылалак аҭаалым ҟаҵаны аусурахь шәнеи, аҵарахьы шәнеи, адәахьы шәдәылҵ. Иҭабуп абзиараз. Иҭабуп баргьы абзиараз. Аспорт гәабзиароуп, Диана Тапаӷәыаԥҳа Леон Адлеиба ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Аспорт иазку ажәабжьқәа ирыцҵо сара ишәасҳәар сҭахуп Шәача ишымҩаԥысыз ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи злахәыз атурнир. Ҳәарада, уахь ицеит ҳара ҳаспортсменцәагьы. Дагамыс имҩаԥысит иҵегь ашьапылампыл асразы атурнир. Уахь ицеит ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа ркоманда Нарҭ. Аихшьала иҟарҵаз ала аразтәи, аџьази амедалқәа ириааит. Тҟәарчал ақалақь ихацырхеит ашахмат асразы атурнир. Уажәы ҳҩыза Сариа Гәымаԥҳа даҳзалацәажәоит амчыбжь зегьы амшқәа зеиԥшрахо. Ажәа бымоуп, Сариа. Абзиара шәымаз! Амчыбжь зегьы амшқәа рҭагылазаашьа аилкааразы ҳара ҳрызҿлымҳауп еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаҳарҳәо ала. Уаҵәы аҩаша, амш аԥхара ҽынла 18 градус ҟалоит, амра ԥхоит, уахынла 8 градуск рахь илаҟәуеит. Аԥшаласра секундк ала 6 метрак инаӡоит. Ахаша, ҽынла 18 градус, уахынла 8 градуск ҟалоит. Аԥшаласра 6 метрак инаӡоит секундк ала. Аԥшьаша, ҽынла 17 градус иԥхарахоит, амра ԥхоит, уахынла 10 градус ҟалоит, аԥшаласра 6 метрак инаӡоит секундк ала. Ахәаша, 17 градус ҽынла, уахынла 10 градус ҟалоит, аԥшаласра 7 метрак инаӡоит секундк ала. Асабша, 17 градус иԥхарахоит, уахынла 10 градус ҟалоит. Амҽыша, ҽынла 17 градус, уахынла 10 градуск. Амчыбжь зегьы аҳауа цәаакыра 70 инаркны 90 процент рҟынӡа ҟалоит. Абас иҟоуп амшқәа рҭагылазаашьа амчыбжь зегьы. Аԥсабара иаҳзаанаго амшқәа зегьы бзиа ибаны иҳадаҳкылоит. Сара Сариа Гәымаԥҳа ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа, абзиараз! Абарҭ ажәабжьқәа ракәын уаха ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз. Ҳаибабоит иааиуа шәахьаҽны Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Шәара шәзы астудиаҿы аус зуеит сара, Елина Инаԥшьԥҳа. Абзиараз!